Bumoy gentar. Elemental fusion. Bumoy gentar. Bumoy gentar kah? Wah! Gentar. Elemental. Bumoy gentar, John! Sob! Bumoy gentar, comeback! Ay! Betul aku. Abang gentar! Kau halang serangan aku. Cuma halang yang ini pula. Ah, keluarin! Wah! Challenge accepted. Ah! Gerakan Jurus baru, guys. Sob, jurus baru. Oh. Ah, mampus lu Papato. Mampus lu. Mampus lu. Habis ke kau. Nanti akan bisa Tidak. This is not my level. Series Bullset Movie. Oh, bentaran doang. Sob. Penjahat yang istimewa perlukan sesuatu yang lebih istimewa. Kuasa elemental. Bubble Boy kuasa dual. panas dan sejuknya. Alamak kali, awi tunai. Berat kali. Wah. Tak mungkin. Anjir. Tungguin lupa. Lupa Blizzard. Lupa Blizzard, cuy. Aduh, tungguin lupa Blizzard keluar. Wih, cuy, keren banget anjir, cuy. Keren banget. Itu Blizzard, sob. Itu Boboiboy Blizzard. Bos. Wah. Bos. Ih, anjir, cuy, momen lupa. Wah, Bubble Boy. wih, keren banget anjir. Keren banget. Awi bukan api. Boy kuasa dulu. Jahat. Wih, cuy. Wow. Lupa Blizzard, Tapi komik. nanti dia akan hilang ingatan lagi. Aduh, gua malah jadi orang gila ya. Nampak macam dalam Gua saking kawalan. excited banget gua. Kami akan Wih, bisa. Nova, keren banget. Dengar? Tuh. Suka Tuh. tembakan. Bubble Boy. Mampus lu, Pap. Sekarang Nova. Lemparan cakra Nova. Wih, keren banget anjir, cuy. Keren banget. Mampus lu, Papato. Mampus lu, mampus. Dah. Woo. Wih. Keren banget. Dan Alam. sekarang Blizzard. Kau nama sangat. Mampus. Mampus lu Papato. Lihat kekuatan aku. Ah. Ah.
banget anjir. Keren banget anjir, Cok. Keren banget. Wih. Ayo sekarang pasukan Baraju bersatu. Itu dia. Helikopter pengangkut. Wih. Bisa, Cok. Apa kesan? Oh, Nova. Kamu baru dipanaskan badan. Kalau aku tak boleh serang kau, kawan kau pun jadilah. No, Gopal. Enggak kena. Kasihan nih Papato. Wih. Berani kau cuba serang kumaran anak Gopal. Weh, terbaliklah. Anjir, Cok, si Nopal malah cosplay jadi gentar ya. Jom Nova, serang tempat yang aku bekas. Wih. Baik, masa untuk bermain. Lera. Wih. Keren banget. Robot aku. Tak boleh dan Mampus lu Papato. Mau kabur. Jangan biarin dia kabur. Jangan biarin si Papato kabur. Jangan biarin dia kabur. Mau kabur. Gak boleh. tolak. Gak boleh lu kabur. Gak boleh. Si Papato yang mau kabur. Wah. Kita kena keluar dari sini. Bersedia untuk melepas. Dalam. Mampus. Gak boleh lu kabur. Curang. Gak boleh kabur. Nak lari. Mampus. Pegang kau kuat. Keberadaan, jangan ikut sekali. Oh, Lubang tu kat apa? Keberadaan dah bebas. Siapa yang bawa mereka keluar? Kita dah selamat. Itu anak muda keberadaan. Ini saatnya Papato lu gak bisa kabur. Senjata berkabung. Wih, mau combo guys. So, Saksikannya. wih, Cok. Kayak Super Sentai. Dan bagus. Mampus. Papato gak bisa lari. Mampus. Mampus. Papato gak bisa kabur. Gak bisa kabur lu Papato. Putar lagi. Putar. Itu kau yang memulai. Serang. Boboiboynya mulai hilang kendali. Sob. Tingginya. Kita kena turun cepat. Hancurlah kau. Wah. Apakah ini akhir dari si Papato? Wah, boboiboynya mulai hilang kendali, sob. Mampus lu Papato ya, sesuai ekspektasi gua. Oke. Oh. Lari cepat! Cari tempat berlindung!
Selamat. Garuda Fire. Tolakkan Ramiji! Wah, ini gua nggak tahu nih nasibnya si Pak Pato nih kayak gimana ya. Bawa kami ke atas. Kenapa kau halang robot ni dari terhempas? Boboiboynya mulai hilang kendali. Apa? Berhenti, Bobo Boy. Kita orang ni kawan-kawan kau. Kawan, jangan merepeklah. Wah, Jangan Bobo Boy. Wahai anak muda. momen yang paling ditunggu-tunggu. Paling. Ayo, ayo Kuali. Tok mau saya buatkan penawar untuk Bobo Boy guna beri ini? Ya, Bobo Boy akan cuba keluarkan tahap ketiga lagi. Dia akan perlukan penawar ni nanti. Apa jadi ni? Tenang aja. Boboiboynya mulai sadar lagi kok. Apa yang kita dah lakukan? Wah, Boboiboynya mulai sadar. Sob. Wow, Bobo Boy. Jangan risau, Bobo Boy. Kamu selamat, wahai anak muda. Maafkan saya. Apa aku dah buat ni? Aku gagal kawal kuasa lagi. oke. Dan itu dia tadi video reaction gua tentang Boboiboy Galaxy Baraju episode 6. Dan jujur gua sangat excited banget ya. Terima kasih banyak Monster udah bikin animasi Boboiboy sebagus ini. Wah, ini saking excitednya gua ya. Gua sendiri tuh sampai belibet ngomongnya. Dan gua cuma mau bilang aja ke Monster sekali lagi, terima kasih banyak banget buat Monster yang udah bikin animasi Boboiboy sekeren ini. Gitu aja. Dan gua Squeeman, sampai jumpa di next video. Goodbye.